Assalamualaikum teman-teman. Sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video dari kami. Aku punya slime nih teman-teman. Slime marshmallow ya. Ini panjang teman-teman. Harganya 25.000. Panjang. Bukannya 40.000 ya? Iya. Sedikit kayak 100.000. 100.000 ini. Ada nanti ayo mau manjat pohon dulu. Nah, kan. Dadah, Dek. Adek, jangan dimainkan itu. Bisa turun teman-teman. Saya tadi Adek minjem deh tutup itu. Kita di sini ngapain ya teman-teman? Main apa ya serunya? Main slime. Minta sedikit. Ini tangan nampak kayak apa ya? Kayak shothead. Ini main di taman kami nah teman-teman. Selamat bermain teman-teman. Kalau kamu belum subscribe, siapa yang itu ya teman-teman, siapa yang bisa buat slime buat gelembung slime, silakan komentar di bawah ini ya teman-teman. Iya teman-teman. Kalau yang belum subscribe lah, dan komen ya di bawah sini teman-teman. Aku seru bermain ini. Jangan lupa nonton video-video kami ya. Tolong teman-teman, kami menunggu 4 juta subscriber ya teman-teman. Nanti kalau kamu nonton di video yang jangan lupa ya. subscribe ya teman-teman video dari kami. Jangan lupa like, subscribe, komen, share, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video dari kami ya teman-teman. Kalau kamu nonton video aku seterusnya, kamu akan mendapatkan hadiah 100 juta rupiah. Mau? Jangan lupa subscribe ya teman-teman ya. Jangan lupa nonton lah ya teman-teman. Bahagianya senang aku hari ini. Di taman ini aku akan bermain dengan teman-temanku. Besok nanti kawan-kawan aku. Dadah teman-teman. Dah. Yang belum subscribe saya tunggu ya. Dalam hitungan 1, 2, 3 ya. Yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Dadah teman-teman. Dadah.